Rusiye çoq milletli memlekettir. Asırlar devamında olarnıñ tilleri, añaneleri, tarihı birleşken. Milliy hazine ise bu sefer bir qaç rus soy adı asılı türk ya da qırımtatar olğanları aqqında ikâye etmege istey. Bulgakovlar soy aqrabası Altın Ordu devrinde peyda oldı. Türk tilinden bulgak sözü ğururlı adam kibi tercime etile. Belli şaire Anna Ahmatovanıñ soy adı Ahmat adından kele. İstidatlı şaireniñ qırımtatar tamırları bar olğanı aqqında malümat sıq rastkele. Karamzin, yazıcı Nikolay Karamzinniñ soyu Qara Mırza adındaki mırza qoydı. Kutuzov, belli serdarnıñ soy adı ise türk-bulğar tilinden keldi. Şu tilde kutuz, quturğan, tabiatı yaramay demektir. Köçübeyler, Küçük bey qırımtatarlarından temeli alğan soydır. On yedinci asırnıñ ortasında olar Qırım hanlığından Özü vilâyeti, yani Zaporojyeniñ ordusına qoşuldı. Anda hristianlıqqa döndürildi ve soy asılı coyuldı. Şeremetyev soyadı türk-bulğar sözünden kele, şeremet, ğarip kibi tercime etile. Turgenev, Turgen sözü çabik türk-moğol sözünden kele. Lev Turgen tatar mırzalar soyundan temel qoydı.